7:30 teman-teman, solo camping. Aku cuma bisa minum energen. Mantap. Ini aku belum masak mie, masak telur, masak nasi. Karena ya seperti kalian tuh, angin itu kencang banget. Lihat ya, itu lampu di sampingku tuh. Sampai goyang-goyang gitu loh guys. Itu saking kencangnya angin di Padang Indah. Oh my god. Ini jujur aku tuh khawatir banget tendaku bakalan hancur. Kalian jadi saksinya teman-teman. Luar biasa angin di sini.